Hingke bai apsong bahai tongmai norok hak hai norok jotono kahamno tongmai nanai hingke hai norok namagoi ketal video ti phachuka kok borok short film khainai sini dalilani kok bro music video phai tongo hingke norok nukmanai 4 tarik February o hingke norok nukmanai o music video full music video norok nuknai bo channel o upload nai hingke norok nang sanai abo hingke ani studio borok o YouTube channel norok nukmanai full music video khana release nai thang tongo kenorok link description mannai kenorok thai visit khaide kenorok tumun norok o channel subscribe khaja ko to ha kenorok subscribe khaitonde tamne ke khanabo release nga nai tongo kokbrok music video chini dalilani kokbrok music video khana release nga nai tongo kenorok full music video nukmanai ngai bayap song ke phari chung ke o video no clip sanai nelenai ke jengolo koksleinai ke bayap sonrok video no baheng jabe ka kenara comment kai sade ke tumun norok video norok jaja khang kenarok like de tai ani channel lo katal no ha kenarok subscribe khaide tai bell icon click khaide tai share khaide video no hingai video to bell icon hit nai ke tabo chung to kisasi no ko hingai nabo chung full video no khang kai chung tebe interest nang nai chini dalilani music video kana norok sinaksa funny type bini music video kai ngau norok to nugune to bini short film rogo bo kaham kene bini funny rok acting thik tongo ke music video bo bini abai funny type nong nai kha khai norok o video norok chajak nai kai nasing to norok tai bisikuri kha ke khnabo ke norok nong manai o music video ke ani studio borok o YouTube channel norok subscribe kai tone de tamne ke borok je pro music video khna upload khare kha norok ni ara notification thanai inga bai apsong ni baga asudong nai ke norok nasing tong de khnabo tai bisi dukriya tin baga sung nai bye bye